Welcome to Beyond Headlines with Al Muli. Apni khan sob ke moi khan la karyakram te swagat kuri ase. Moi khan Christmas aru nutun sal laga bara khana piche te itia toh sal shuru hoise. Toh kam shuru hoise aro ako sapna kheta shuru hoise. Sob manu kunba toh shadi la kotha, kunba toh ghor buna la sapna, kunba toh kam nokri la kotha. Itu nishina moi khan la rajya te bi ja kali porshun moi khan la chokra khan aro chokri khan hajar hajar aro kunba chokri bi thakise 100 opor, 100 para olop opor nishina. Tai khan sob sipai la kam karne polaise. Tai khan sob rajya la taroka te sipai kuribole, sipai la kam te ghushibole tai khan sob polai ulaise. 1100 para olop opor nishina sorkari para kam khulai dise. To tate polaise tai khan aro manu to 30,000 opor chokra chokri khan para iman para polaise. Kun pola kheta te ulaise itia to tai khan likhibole bohi ase itia. Tate polai kena kun ulaise. Now, I'm informed that more than 33,000 of our youths registered for the Nagaland Police recruitment, and that more than 30,000 of them turned out for the approximately 1,176 posts. Moi khan laga dada aro baba ama khan sob bhal thaki ahishe. Itu purana zamana khan. Hoile bi tai khan laga ekta olop biya to itu thakishe. Dangor sorkari sab laga kam te hi bacha khan ke ghusai dibole mon. Aro dusra kam te ini hisab narakhe, hisab nidiye. Suku tera para dur para sai thake. Sorkari dangor sab khan la kam nohoishe koile. To poila moi khan horu homoi manu para ena koi na ahishe de, etu tu aro misha la kotha nohoi. Apni bhal se nupurile, kitab nupurile, school te bhal se exam na dile to sorkari laga dangor sab nohobo. Hoile apni bhal se pura likhi kurile, apni sab sorkari bhitor te sab dangor hobo, bishi tangka pabo. Gari cholabo, sorkari laga ghor te thakibo. Hoile bi apni kitab nopurile kheti te kam kuribo, bhitor manu te ghusai lobo, peon te jai jabo, chowkidar hoi jabo. Ena koi na ahe de, etu tu hosa kotha ase. Aru etu opor te bi sorkari laga kam hoile bi sab laga kam nohoa khan manu khan koi na peon nishina, chowkidar nishina, fourth grade kam ase etu khan koi na. Etu khan nishina bi moi khan la zamana para te toh manu khan para bishi sorom khai. Ena la bhabna chutu thaki na ase moi khan la horu homoi toh. Etu toh hosa khisa ase. Kotha toh kunba toh itia tak bi ena sorom bhabna dhuri kena thake. Ajikali bi chokra chokri bishi puria likhia khan toh ena la kam toh chutu ase koi kena tai khan sai nasai bhal napai. Puria likhia komti thakia khan hi itu khan tai khan la hi ase koi na tai khan hi loi loi. Aro poila laga ekta kotha aro. Poila toh private mane sorkari nohoa ki ki hoile bi private laga kam ase koile toh ekdam suku tera se sai. Dur para sai. Ajikali hi olop bhabna khuli jai ase. Hoile bi poila toh private ase koile toh baba ama khan para bi tai khan la chukri bacha khan iman dibole mon nai, apni shadi la kotha shuru hoise koile toh. Ena la bhabna thakishe. Ena la ekdam chutu horu moru bhabna thaki na ase de poila toh. Etu karne moi khan la zamana, etu purana zamana khan, kun toh etu 35, 55 umor laga zamana khan, 35 years to 55 years generation. Etu khan toh poisa zamin la kotha te toh olop manu laga hisab saile toh ini olop naponche. Etu laga zamana khan toh poisa zamin bishi bi nathakia toh nohoi, ase. Hoile bi bishi thakia nishina bi nohoi, ena nishina lagi ase. Kotha bhal ekta toh etu, Isor morom para ajikali hi Naga manu bhitor hoile, moi khan la somaj bhitor hoile, moi khan la zamana para dukan khuli jai ase de, hajira te jai ase de, aro manu laga gari cholabo, hotel te kam kuribo, chowkidar hoile bi, peon hoile bi, taroka te hoile bi, sena te hoile bi, sipai te hoile bi, gushe, sorom nadhuri kena khetai, kam toh khetai loi loi. Ki ki kam hoile bi kuribi apni khan sob. Sob manu mota hoile bi, maiki hoile bi, sob manu mukhya mantri khan, mantri khan, sob manu deputy commissioner, Superintendent of Police, SP, sob manu doctor, engineer karni, daktir nohobo to. Sob manu laga naam ena de hobole, sob manu chief minister nohobo, sob manu doctor, engineer nohobo. Sob lakshya alag alag ase to. To etia to Isor morom pra kunba kunba kacha kacha bosti kinar hisab bhabna thakia khan nohoile to, moi khan to etia to ki ki kam hoile bi bishi bhag to, bishi bhag sob nohoi, bishi bhag to moi khan bishi pra mana nai. Khushi ase. Ki ki kam hoile bi apni kamabole parishe koile to, ini apni khushi ase koile to, ini khetai loi lobi, kam koribi. Manu dusra pra moi khan karni pet kamai di nidibo to. Moi khan karni pet kamai nidibo tai khan pra. Nijor bisaribole lage. Well, I've seen it. I don't remember a time in the past when our state took in this many people in a single recruitment, even just for one department. But the astounding number of candidates who actually registered and turned out for the test was in a way not a surprise considering the state's unemployment issues. And out of more than 33,000 candidates registered, and more than 30,000 candidates actually turned out. Now, this turnout was a major validation of the urgent need for a very important work which Neiphiu Rio and his colleagues, and of course the local communities here, we need to seriously start working on. And what's this important task for Neiphiu Rio and our community? Giving a little more attention to the unemployment issues in the state of Nagaland. That's the work that we have. Now, if I'm not mistaken, didn't the Nagaland government promise jobs, employment during the 2018 and 2023 elections? I think some of our youths may have actually saved that infamous election poster with some very big political personalities' face on it. I saw it somewhere on the internet. Yeah, if you look at the poster, there are major promises about fighting corruption and fighting unemployment, blah, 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 blah. But look at Nagaland today, same old Nagaland as it was in 2003. Now, back then, in those years, my classmates and I used to talk about how, after years of backwardness, Neiphiu Rio would finally bring changes to the Naga people. Anyway, back to our topic. The Nagaland Police recruitment drive drew in thousands of youths. Moi khan la rajya bhitor te sorkari daroga khan pra iman dangor bharti to ekbar bi loi dikhia nai moi pra to. Aru iman bi yad nai. Nohoile bi ini moi khan la huru homoi te bi ini yad nai. Poila to itu sena khan pra bishi bhag Assam Rifles khan aro Territorial Army koina aro CRPF khan pra dangor dangor bharti loina birai ahi thake. Aro Naga chokra khan bi bishi jai thake polabole. Hoile bi aji moi dikhi ase police aro karmi khan pra iman dangor bharti khetai ahia to. I don't know if you know this, but did you know that the department in Nagaland with the highest number of employees is the Nagaland Police Department? It's the largest employer within the state and the government of Nagaland. Now, recent data says that the state civil police employ the most number of personnel among all departments. So how many of them are there? The police department has more than 25,000 personnel. Just imagine 25,000 personnel in the police department in the state of Nagaland. Now again, Nagaland reportedly has the highest police to population ratio among the Indian states. Now, according to the latest official data from the Bureau of Police Research and Development, the state of Nagaland tops the country with about 1,189 police personnel per 1 lakh people. Now, this is far above the national average of approximately just 153 police personnel for every 1 lakh population people there. This means Nagaland has the largest police force relative to its population across India. It's amazing. Now, for context, even states with lower police to population ratios include Bihar and the state of West Bengal. Even the states which are much larger than Nagaland have fewer police personnel than Nagaland. Apni jani ase na jane, etu hoile bi Nagaland te sobse dangor karcha te moi khan laga daroga khan ase. Moi khan laga daroga khan hi dangor karcha ase sobse. alag alag karja ase hoile bi daroga khan la toh kun para bi tai khan ke pitai naparibo etu. Moi khan la daroga karja te 25,000 manu kam kuri ase koa ase. To Nagaland laga daroga bhitor te kiman sipai kam, kiman sipai laga jaga nishina thakishe. 1,000 opor, 1,170 sipai laga kam ulaishe. 1,176 posts for constables. Hoile bi etu kotha nokoa age te ek dusra kotha olop kuri sabo. Ketia sorkari la kam ulaile, Nagaland te bi bera niche la kotha ulai jai. Sida hat nathakia la kotha, aro hat te tel milai dia laga kotha bi ulai thake de. Etu tu moi khan yate TV te bohi kena nokoile bi, rasta te hoile bi, dukan khan te jai kena ini chuna khai, tamul khai thakile bi, etu la kotha tu ini jani jai. Sob ulai thake. Aro ena hat milai kena cha pani ekjun ekjun ke di kena, hat te tel milai kena kam pa la kotha bi koi thake. Etu tu sob jane. Moi bi poila ena laga kotha luk paise etu. Moi etu reporter homoi te kunba koise, etu la post to iman lakh, iman lakh ase. Aro apni iman dise koile te ena la kam iman post pabo. Aro ki ki kam hoile bi kimat alag alag ase. Kunba post la to iman kimat ase, kunba post olop opor hoise koile kimat bi olop opor hoi. Ena la alag alag kimat alag alag thake. To ena laga kotha to moi khan la somaj bhitor te to moi khan sob chuka te bohi kena ini awaz chutu para khisa to sob koi thake. Hosa ase na misha ase, etu la kotha to nohoile khisa to bishi ase. To manu para Nagaland la sorkari manu khan aro Nagaland la karja khan departments, karja khan to sob suku shida para nasa, nasai, nasa hoi jaise manu para. Manu para bi sorkari ase koile to ekta mon bisas nathakia la kotha thaki jaise etu to. Hoi, sob to biya nohoi. Hoile bi ekjun duijun karne etu khan la naam, etu khan la khisa loi kena sob ke eni sob la naam mati te milai dise. Kile mane ena laga shida kam nokoria laga niyom aro sanskriti cholai kena moi khan bishi deri ahi to. Sob nohoile bi bishi para. Moi khan la daroga aro karmi khan te hoile bi Nagaland Police. Moi khan la daroga aro karmi khan bi poila para sai kena ahile to, tai khan bi naam to iman sapa to nai de, bishi dangor dangor kotha koile bi. Etu to apni bi jane, moi khan bi jane. Apni poila bi puri kena ahi kena thakibo, khobor bi pai kena dikhi kena. Aro ni rasta te bi manu khan bishi bipat uthai kena jaise, puria likha manu khan, jawan khan hoile bi. Jaga jaga te to moila ase, hoi. Aro nak bi bishi kati kena aise. Moi khan la Nagaland raja la nak bi bishi kati kena aise. To kali portion sipai dhuri kena ja to adalat te kotha koa piche te ulaise. Adalat para kam to khulai dia piche te itu polaise tai khan. Nohole bi itu bi ekdam sorom kotha thakise. Nohole to moi khan la daroga bi tera muri khisa to bishi ase de. Hoile bi moi khan aji to ena laga kotha to nakoribo. Aji to moi khan to kotha koribo. Jua kali portion chokra chokri khan para pola de, sipai dhuri kena aha pola de, moi khan la sorkari para kiman poisa kamaise, itu laga kotha kobo. The recruitment drive is significant considering Nagaland's persistent unemployment challenges. Stable government jobs, particularly in the uniform services, remain a critical livelihood opportunity for educated youths. So now here's the big question that you have been asking after you came across the title of this show. How much did the Nagaland government earn from the recruitment drive? Moi khan laga rajya laga daroga te sipai kori bole chokra chokri khan duri duri na birai jaise tai khan. To itu laga karyakram laga naam dia nishina sorkari para kiman poisa kamaise itu kotha kori sabo. Poisa bishi kamaise itu ekdam bishi ase. To 1,170 sipai laga kam ulaise. 1,176 posts of constables. Sipai toh Angrezi para toh constable khan koi. Aro sena te bi sainik bi mate, sipai bi mate. Koi hisab 25,000 nishina, 33,000 nishina, 32,000, 33,000 to chokra chokri khan para naam likhise koi ase. Hoile bi sob para naam likhi kena polabole ula nai. To kun naam likhi kena poisa dise, tai khan to 31,489 ase koi ase. 31,489. Etu khan to naam likhise aro naam likhia laga dam bi sorkari ke dise koi hisab. Naam likhia laga dam to ekta manu te 300 ase koise. Naam likhibole ekta manu te 300. To kiman manu para naam likhi kena aro kagos likhia la dam di kena polabole ulaise, etu to moi khan barabari najane etu to. Kunba to likhise, hoile poisa dia nai, registration fee to. Kunba to likhise, registration bi dise, hoile bi polabole ulaise na ula nai, etu to moi khan najane. To koi hisab 30,000 iman ase koi ase. Approximately 30,000 candidates took the physical test. To polaile bi, nopolaile bi, kiman para poisa dise, itu mamuli para moi khan omkho olop kori sabo. Moi khan laga omkho to itu hobo, 31,489, 31,489 candidates, 31,489 manu para ekjun te 300 sorkari logote dile kiman ulabo? Itu omkho kori sabo moi khan, ekdam bishi ulai. Kotha iman dangor omkho to moi khan Nagamese para to kina kobo itu to najane. Kile mane itu la omkho to bishi dangor ase aro omkho to bishi lamba ase. To Nagamese te kina koi dibo najane. To moi Angrezi para kiman omkho ulaise itu khan sob milai na itu Angrezi para koi dibo. 31,489, 31,489 candidates, 31,489 manu para ekjun te 300 sorkari logote dise koile iman ulai, 94,46,700, 94,46,700. To 31,489 manu para manu ekta te sorkari ke 300 dile, sob manu khan para etu 300 sorkari ke dile, sob milai na 94,46,700 ulai. To etu to 6 lakh para 1 crore napunche. There are varying numbers about how many potential candidates actually registered, but it's generally believed to be in the range of 30,000 to 32,000 registrations. Some estimates are in the range of 33,882. Then I'm told that 31,489 candidates paid for the examination fee of 300 rupees. Now, each of the candidates was charged 300 rupees. So, estimating that if 31,489 candidates paid rupees 300 each, that would make the total to about 94,46,700, or in Indian rupees, 9.4, approximately 9.4 million Indian rupees. That's a lot of money. But we aren't yet clear about the exact number of candidates who paid the registration fee. So the calculation is a general outline of the possible revenue the government of Nagaland or the Nagaland Police Department made from the recruitment rally. Thank you for watching Hornbill TV. My name is Al Ngullie. See you next time.